សួស្តីបងប្អូនទី11ទាំងអស់គ្នាលោកគ្រូឈ្មោះទូចសំណាងមកពីវិទ្យាល័យព្រះស៊ីសវត្តសាលារៀនចំនួនថ្មីនៅក្នុងវីដេអូនេះលោកគ្រូនឹងលើកអំពីចំពុកទី5ដែលនៅក្នុងមេរៀនទី1និយាយអំពី limit និង derivative នៅក្នុងខ្លឹមសារវីដេអូនេះលោកគ្រូនឹងលើកអំពីការគណនា limit ណាហើយការគណនា limit ហ្នឹងវាមានទម្រង់របស់វាណាលក្ខខណ្ឌរបស់វាអញ្ចឹងបងប្អូនកូពីមើលវីដេអូនេះបងប្អូនមានលទ្ធភាពណាបងប្អូនអាចបកស្រាយបានអំពី limit និងរៀងនៃ limit បានត្រឹមត្រូវនិងទី2បងប្អូនអាចគណនា limit ដែលមានរៀងមានកំណត់បានត្រឹមត្រូវណាហើយដើម្បីសម្រាប់វត្ថុបំណងទាំងនេះហើយក៏ខ្លឹមសារទាំងនេះវាមាននៅក្នុងតពួរណាតពួរ140ដល់តពួរ148បងប្អូនអាចមើលបន្ថែមខ្លឹមសាររបស់មីវីដេអូរបស់យើងណាហើយដើម្បីឈានទៅដល់បងប្អូនអាចគណនា limit បានលោកគ្រូលើកការរំលឹកមេរៀនក៏ដូចជាការសង្ខេបមេរៀនឡើងវិញឲ្យបងប្អូនមានមូលដ្ឋានគ្រឹះក្នុងការទៅគណនាលំហាត់មេរៀនចុងវីដេអូរបស់យើងណាអ្នកទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងយើងមើលទៅ limit ពាក្យថា limit តើយើងនិយាយជាពាក្យណាខិតចិត្តនេះតិចខិតចិត្ត A ណាថ្លៃ X ខិតចិត្ត A អញ្ចឹងថ្លៃ X ដែលយើងយកមកជំនួសចូលអនុគម NX ហ្នឹងទៅគឺឲ្យ NX ក៏ខិតចិត្ត L ខិតចិត្តថ្លៃ L មួយអញ្ចឹងការកំណត់សរសេរនៅក្នុងភាសាគណិតរបស់យើងគឺកំណត់សរសេរថា X ខិតចិត្ត A ហើយថ្លៃ Y ខិតចិត្ត L គេកំណត់សរសេរដូចនេះនេះហ្នឹងអត្ថន័យរបស់ហ្នឹងមានថា X ខិតចិត្ត A នេះ X ខិតចិត្ត A គេសរសេរនៅក្រោម X ខិតចិត្ត A ខិតចិត្តថ្លៃ A មួយអញ្ចឹង n x នេះគិតចិត្តថ្លៃ l អញ្ចឹងកំណត់ផ្សេងបានប៉ុណ្ណឹងប៉ុណ្ណឹងមានន័យថា limit នៃ x គេអានបងប្អូនអានថា limit x គិតចិត្ត a នៃ n x ស្មើ l មានន័យថា x គិតចិត្ត a s នៃ x នឹងវាគិតចិត្ត l ហ្នឹងណាវាស្ទើរតែស្មើ l មិនមែនស្មើវាគិតចិត្ត l ស្ទើរតែសិតស្ទើរតែស្មើ l ណានឹងគេកំណត់ផ្សេងតែប៉ុណ្ណឹងបន្ទាប់មករូបមន្តសំខាន់សំខាន់ខ្លះៗដែលលោកគ្រូលើកមកសម្រាប់បងប្អូនទៅធ្វើលំហាត់limit x ខិតចិត្ត a នៃ k k នេះជាចំនួន k អញ្ចឹងដឹងហើយ x ខិតចិត្តប្រមាណក៏ដោយ limit នៃចំនួន k វាចេញចំនួន k តើតើណាចាំថា limit x ខិតចិត្ត10នៃ2020វានៅតែស្មើ2020អញ្ចឹងនេះវាអត់ប្រែប្រួលទេដោយសារចំនួន k ហ្នឹងមួយទៀត x ខិតចិត្ត x0 នៃ r r ហ្នឹងមេគុណណា r គុណ x ស្វ័យគុណ n អញ្ចឹងបងប្អូនគួរតែយក x ដែលខិតចិត្ត x0 មកជ្រុះចូលកន្លែង x យើងនេះអញ្ចឹងឲ្យយើងជ្រុះដល់ x0 ដោយសារអីអត់ជ្រុះដល់ x0 ដោយសារ x យើងខិតចិត្ត x0 អញ្ចឹងបងប្អូនយក x0 មកជ្រុះចូលហ្នឹងអញ្ចឹងលទ្ធផល limit ហ្នឹងវាខិតចិត្ត limit ហ្នឹងដែល n x ហ្នឹងវាខិតចិត្តឬក៏មានចន្លោះ limit ហ្នឹងមានចន្លោះ a x0 នេះយើងជ្រុះ x ដល់ x0 ហើយស្វ័យគុណ n តោះណាអានេះដូចគ្នាបើសិនជាប៉ែយើងជាភូតធាអញ្ចឹងវាជារៀងកំណត់អញ្ចឹងយើងគាត់ឲ្យយក x0 ទៅជំនួសចូល x យក x0 ជំនួសចូលអញ្ចឹងបានប៉េនៃ x0 តោះណាហ្នឹងណាហើយបើវាចូលរៀងមិនកំណត់ថានឹងនិយាយគ្នាផ្សេងទៀតណាហ្នឹងបន្ទាប់មក limit មួយទៀតតែគ្រូនិយាយណាគិតថ្លៃមិនកំណត់គិតចិត្តថ្លៃបូកំណត់ឬដកកំណត់ណា x គិតទៀតបូកំណត់ឬដកកំណត់នៃ r r នឹងចំនួន th គុណនឹង x ការ៉េអញ្ចឹងចម្លើយរបស់វាបងអូនយក x យើងតែគិតចិត្តអំណត់ណាបូកដកអំណត់យើងដឹងទៅអស់គ្នាមែនអត់យើងយកបូកដកអណន្តជំនួសចូលនេះ a ហើយជំនួសកន្លែងនេះណា x នេះបូកដកអណន្តនេះហើយលើកជាការ៉េអញ្ចឹងអត់អញ្ចឹងលើកជាការ៉េទៅវាដកវាខ្លាយទៅជាបូកអស់ហើយវាខ្លាយទៅជាបូកអស់ហ៎អញ្ចឹងណាអញ្ចឹងកន្លែងនេះវាចេញបើការ៉េនេះវាចេញមក a គុណនឹងអណន្ត a គុណអណន្តនឹងចេញអណន្តណាដល់ណាបើវាដកអណន្តក៏ដោយបូកអណន្តនោះវាចេញអីគេវាចេញបូកអណន្តនេះចាបូកដកអណន្តលើការ៉េវាចេញបូកដកអណន្តវាចេញអណន្តបូកដោយសារវាការ៉េចឹងដកអណន្តវាទៅជាបូកហើយចឹងណាចឹងដល់នេះ a គុណអណន្តវាចេញ a គុណបូកអណន្តវាចេញបូកអណន្តចឹងណាហ្នឹងក្នុងករណី a ធំជាង0ណាចឹង a ធំជាង0វាសញ្ញា a មានសញ្ញាបូកចឹងប៉ុន្តែបើសិនជា a ណាតូចជាង0តែ a តូចជាង0មានដកចឹងអត់ដក a តូចជាង0មានសញ្ញាដកដកគុណបូកអណន្តវាចេញដកអណន្តចឹងអត់នេះក្នុងករណី a តូចជាង0ណាចឹងណាតូចជាង0គុណនឹងឧបមាគូបន្ថថាដក3ចឹងគុណបូកអណន្តអញ្ចឹងអញ្ចឹងដោយសារនេះ3ដក3តូចជាង0តូចជាង0គុណបូកអណន្តវាចេញដកអណន្តអញ្ចឹងណាដកអណន្តតើអូនឡៃហ្នឹងហ្នឹងហើយហើយលើនេះវាចេញបូកអណន្តដោយសារតែ a ធំជាង0ណា a ធំជាង0អញ្ចឹង a គុណបូកអណន្តចេញបូកអណន្តបើតែបើ a តូចជាង0ដកគុណបូកអណន្តចេញដកអណន្តចាវាយកសញ្ញាទៅតាមបូកគុណដកចេញដកបន្ទាប់មកទៀតគឺតើតឹងទៅនឹងនេះជាមូលដ្ឋានគ្រឹះទេណានេះ a ចំនួន t t នៅលើអណន្តអណន្តអណន្តក៏ដោយដកអណន្តក៏ដោយគឺស្មើ0ណាអញ្ចឹងមានថាមួយចំនួនចែកអណន្តចែក a លើអណន្ត x គិតបូកអណន្តអញ្ចឹងមានថា a ចែកចំនួនកណ្ដាលធំទៅធំទៅវាស្ទើរ0
hay bật đầu anh nó được thì e chạy này chúng cần này tôi từ tại vì tôi tôi mới đọ nó đó, chẳng bị chạy sâu nữa này nó nốt lại nâng chẳng sợ máu mua chúng lừa nó chạy sâu nữa này và có mất tiết này đầm bay sầm lại anh ấy đầm bay phone vô và tháng lừa thò này chẳng limit ấy khách chết này ấy khách chết mùi ấy sau e vẫn cứ mùi này lại e mùi này nhất mùi chẳng đây chúng luôn thế chân máu bán chân pram nữa chân luôn thế làm tam vợ của môn dương anh ấy ấy khách chết xấu đây chúng luôn thế chân máu bán mình chân máu vì bón mà thấy vì hả anh ấy nói cho lão biết của ta nó phải chấn tại sao nó phải được môn dương cho anh ấy này này ấy khách chết này hả lúc châu bác ấy khách chết ấy chúng châu bảo ấy khách chết mùi ấy sau những mà mùi do mà đã châu bác chẳng lại ấy những chúng đã ấy sau những mán mùi chẳng mà mèo mùi bố bột bày to nó này nó chẳng trả lời limit những chén chén buồn to nó nghe nghe thế năng bột bột to đấy mình thấy nó nghe thế và thọ mất tiết limit đại riêng mình cầm nạp dừng dây mấy sẽ tại limit vì cầm nạp đó à lấy về châu mình cầm nạp và chân chip on giờ ấy chỉ nút châu tới nè on chỉ nút châu này on giờ ấy giờ khách chết ấy dừng mới này ấy dừng khách chết e này chẳng on giờ ấy mà e chỉ nút châu đó chỉ nút châu này mà e này e này để chỉ nút châu limit limit đang chỉ nút châu e này e thì chân sâu nữa chân sâu ừ ông chỉ nói cho chỉ nói ấy cái chất e cháu á chỉ giờ x mà e chỉ nói cháu tranh xấu chắc limit bao nhiêu nữa chỉ nói cháu đó với mình là e này e l e này c này e nữa cho tới mình riêng sâu lửa sâu chắc sâu lửa sâu mình tranh mũi thế nè à còn mình tranh sâu này nó hai tha riêng mình cũng nát mình ban thì cũng nát mình ban á chắc ba limit cháu tầm rong sâu lửa sâu cũng nát mình ban chắc dưỡng viên có buồn mọi chuyện dưỡng viên chung hiền mọi chuyện chẳng phải ôn lâu tại trường hiền bao giờ chẳng phải châu bài nâng cứ ôn từ thứ tam kêu nâng mao thiệt học tế thì mỗi ôn thứ ấy bấm bài nè bấm bài ấy bấm bài phu tiền pi này bấm phe mình đây là bấm bài phe giờ phe bài hàng này chẳng là lấy cái trò sầm tay lừa bấm bài phe giờ phe bài nè tu tiền pi này bấm phe nữa mình là phe giờ phe bài chia phó quân cả ta chia phó quân cả ta nó cả ta cái cả ta à x cách chật e nữa à x cách chật e chắc phó quân cả ta mà biết cứ x đỏ e to lắm bởi u thọ là x khách chất bay chẳng phải con người ta chứ cứ x đỏ bay chẳng chừng bay thôi bạn cả ta x đỏ bay chứ nữa và x khách chất đỏ pi chẳng cả ta bảo biết khi bạn x đó đỏ pi dừng lương mà đấy bạn bầu pi chứ bạn bầu pi ta với bầu pi to lắm con này đó là ngay chẳng chẳng cả ta bảo biết thứ mấy bạn cả ta x khách chất đỏ má thứ mấy bạn cả ta bằng năng x đỏ bằng năng to lắm chẳng cả ta room hai đấy chẳng đời xa à cả ta nó về thưa vì trên riêng sâu lửa sâu à cả ta ấy đó e nó thưa vì trên riêng sâu lửa sâu chẳng pi dương sủng ru bây giờ khóc về lề vậy có pi ban cả ta phần năng chia cả ta ru mà hai cái cả ta phần năng cả ta ấy đó e nó cả ta ru bốn sủng ru bây giờ đấy sủng ru chào nè ru chào thấy về lề miên thấy bên đây sao cần tao thắm mày nhưng cái này limit này bậc kia thắm mày đang mà về đang về lề trên riêng sâu lửa sâu này về trên chấm nút cầm nạp mùi nè trên chấm nút cầm nạp mùi chẳng hết là ngay hai bài sân mà đây xa ở riêng số lượng số với miền tràn một bài lục hạt bỏ biến á chẳng chạm chụp lục hạt bài bài nước cừu đừng prà ôn là thay chẳng cừu đã này bài sân chia limit này bài sân chia gần sau này limit đại dương trời kiện chia ra đi cao vinh chia ra đi cao ôn trời côn gần sau mà trời côn rồi chạy nhá côn chạy gần sau lúc nâng gần sau chả bỏ biến sau chả mới đại dương bao trời mặt ra đi cao ôn côn gần sau chả dương lo đi tìm bốn á là ngay chúng thì tiết kêu nâng lực máu này lúc của môn này đại u sa sa pra pra này ở đây kêu chẳng dễ mấy cái này limit tài miên là ra bị cao bài này ôn cũng thích cũng sao chả bảo vậy còn sao chả ấy sao chả cứ sao nó ta đã còn đây chả thật nhá này đỏ này thì chịu bầu toàn nó này kêu cũng sao chả rồi này cũng này cũng sao chả hơi chạy nhưng sao chả cũng hơi chạy về với nhá làm bầy sùng rùa chào với nhá bạt với nhá cũng sao chả nhưng nó bị bắt ra đi cao là ngay chẳng lấy vị châu đục môn này ghé vị châu a đỏ b a bộ b chẳng vị tranh a cái đấy này vị tranh này cái đấy rùa môn nó bộ môn rùa môn cái tiếp cũng còn lớn máu để rùa môn đúng không a này rùa môn a đỏ b cặp a a bộ b đó thì nhớ nó tranh a cái đấy đó b cái đấy chẳng chẳng vị tranh này rư rư a cái đấy tranh một a hơi đỏ rư b cái đấy tranh một b nên dừng bật ra thì cả bạn cười nhấn nắng á này hai bên sân chơi với kíp này a nó có bên bên cả sau một pin mà huy đây sau một pin màu huyết chắc ông tư trăm rồi của môn đặc sau một pin màu huyết mình tên tức ông đi trăm mà này à kíp á đọc về kíp ông trăm mấy lần chạy nhớ à kíp đọc về kíp chạy a đọc b cả ta a cả thế bố a b bố b cả thế toàn lắm chắc sau một pin màu huyết này cứ sau năm mặt hà này bị chia
วิเชีย A นี่เชียนี่อันนี้สอนมอนี่เชีย A อันนี้เชีย B ฉันครูแต่คนกับสาวผมเป็นบอกว่าเกี่ยนี่ฉันครูเยอะหรือกิบใน A หรือเชียกระไรบวกเอาหรือกิบ A คนหนึ่งหรือกิบ B นี่อย่างนั้นแล้วครูคนมาเนี่ยครูพายอย่างบนมือนี่อย่างนี้อันนี้เชีย A อันนี้เชีย A อันนี้เชีย A ครูเยอะอันนี้เชีย A อันนี้เชีย B คนกับสาวผมบอกว่าครูเตยนี่ A กระไรครูเยอะ A นั่งนั่งเลือกเชียกระไรนี่กินกระไรนี่ được kim này à cái đấy hai con đừng giờ con này hai bầu cái bề cái này nữa bề lời chưa cái này nhá chẳng với châu sau một pin biết mình châu này với châu à kíp đó bề kíp chẳng phải tái pin ôn quân bằng máng ôn thì chạy bằng năng tài đó nó chạy bằng năng tài anh ấy xa chú bước vào môn nâu tục thì đi vào môn đi đọc pin vẫn như sầm khăn nữa và tôi máu như châu này đi đi a đọc bề châu à cái đấy bầu à bề bầu bề cái đấy mình tranh à kíp đó bề kíp này không phải tranh đâu vì tranh kíp hay mình sầm sao à mình xóa à này toàn á xóa à cái nước mía tha biết đây sao vì con sao bằng kiến thức dương bàn chạy được kíp này à kíp chạy họ đọ được kíp này bé bé kíp thì bị trâu đùa môn bao nhiêu này chẳng kíp kíp sầm lúa cháo sao ấy đấy được kíp này kíp mình sầm lúa sao bì toàn á đấy cứ vị thế nó cao bằng bát đa địch cao toàn á là người mùi kíp này hà vây tay dương là xa chụp dương kíp à cái đọ bé cái đấy mình a đọ bé a bộ bé anh ấy a kíp đọ b kíp đại cùng lực mạnh nhất cứ mà a đọ b cả ta a cái đấy bột a b bột b cái đấy hay bột bốt nhưng đó mà bốt cứ a bột b ấy cả ta a cái đấy nhà bốt cái đấy bốt được cái gì nhà đọ đi nhà đọ được cái gì chẳng hạn anh ấy nhà tùy chẳng hạn mà bốt thì chuyện đọ chẳng a cái đấy đọ a b bốt b cái đấy hay bốn nhưng đó là bốn cứ bốn gặp bất bốn chẹp này tức là bốn nhưng ai tự liên hôm nay bán a đọ b cả ta a kíp bột a cái đấy b bột a b cái đấy bột b kíp tại nếu giờ mình sơ chu của má này phải ta một chút có việc ập bài hai đấy này á vì những ai chỉ rút những ai expand như ta đo được một a sẽ còn ăn á a sẽ còn ăn b sẽ còn ăn màn vì ai expand với màn a đó b đi những bước phải còn cái thoi cho này anh ấy khơi á bốn anh ấy bốn khơi này bảy chắc anh ấy thoi cho a sẽ còn ấm ăn đỏ mùi chẳng á hãy bầu rồi anh ấy thoi cho bảy thoi cho pì chắc anh ấy thoi một tiếng mất a sẽ còn màn ăn đỏ pì thì thoi cho mùi mùi chắc á đọc bị bé về làng vịt bé về làng mùi bé về làng mùi chẳng bé làng muối ế thôi cho thế là ế phải còn ấm ế phải còn ấm đọc bầy thôi cho chẳng bí làng mùi thịt bì làng rè chẳng phải thôi cho lâu tới trong mà đó ế chẳng bí làng mà đọc bí làng đó ấn đọ mà ấn ấn đọ bì ấn đọ bí hơi việc thôi lâu mà tiết mà đọc bé phải còn ấn đọ mùi chẳng hạn mình tha anh ấy mình tên tôn đi tiền đọc a ni xoay quân với chậm đạp ăn đọ muối ăn đọ pi ăn đọ bay thôi thôi mà đó mùi vậy bé là pi là hồ đó bà đi muối bè giờ ni tới chưa ăn đọ pi mới tháp bầu bầu giờ việc bầu kia thứ mấy chính ăn đọ muối bầu kia mới chính ăn đọ mùi giờ giờ ni tới sàn bảo vía bầu kia thứ mấy chính ăn đọ mùi bầu mới chính đọ mùi ấy bầu giờ bầu mới sợ chính ăn đọ mùi toàn nó lại nữa thì ăn đọ mùi nè này ok chẳng đi u tơ ho phục một nưng à lum hat riêng sâu lên sâu bài mình nhá na ta prau sao một phiệp bỏ dư chẳng bọn check mớ bọn dơ dơ ích chnu chô đó chnu chô đó kia ni đó kia riêng sâu lên sâu chnu chô đó rồi kia ni chnu ani kala kala con nưng 2 mình chênh 1 1 đọ 1 chênh sâu ni kia chênh sâu ani kala chnu chô hay lơ chia cái mình chênh 1 lơ 4 4 chai mà mình sao 1 1 đọ 1 sâu ni kia riêng sâu lên sâu ni chẳng riêng sâu lên sâu bọn ta đại cái đại chi phò quân cát ta này nó đại chi phò quân cát ta mãn dư à nưng ai cho thọ con gà ta thì thế mình ấy clip về mất vậy này dừng dừng xe về che mất này dừng xe chỉ ô cái mất này bốn xe bán pi cái á chân xe limit về mất limit x thật chặt mùi là pi lúc dừng xe chỉ ô cái mất pi x ô cái vậy toàn nó lại nó xe chỉ ô cái trên đường thang mình mũi ai xe mũi cái vậy nên là pi x đó đó mùi cho nên viên xe lúc một nhân má nó này lúc một nội vẫn cứ x thật chặt mùi là pi cả ta ở cái này ta px đỏ môi cả ta ở cái px bốc bột mùi chẳng hạn à ở chai đường mạn chai đường px đỏ mùi chẳng dương khi cả ta đôi khi nếu xung cả ta rung sao này thấy ta rung chẳng nên sao limit đấy cần sao đây cần sao thứ mày toán nó có bốn này nữa mùi là pi sao thứ mày bấy cứ px bột mùi ở trên nút châu đó là nó về lên trên như đen sâu sâu đi đó trên nút châu cả là chẳng pi còn mùi là pi bột mùi chân mô pi con gà lá với chân mối mối bộ mối sọ pi chân limit chân pi chẳng hết à nâng ngay này anh ấy được kia chẳng bộ a gì kia nó chân đạm máu chân bụng bay thì cho luôn bộ a kiếp đọc bề kia vậy nè.
អាចធ្វើឲ្យបានជាផលគុណកត្តាវាចូលរូបមន្តយើងសមភាពសំខាន់សំខាន់ឲ្យគ្រូបានរំលឹកអញ្ចឹងយើងអាចសេបាន a គេដក b គេបាទអញ្ចឹងបានអីគេបាន x ដក a បងតើដឹងណា a យើង x b 1អញ្ចឹង x ដក1កត្តាឲ្យ x ការ៉េបូកឲ្យ ab ab x គុណ1 x បូកឲ្យ b ការ៉េរូបមន្តសមភាពរបស់យើងមិញណាអត់ទៅលើ x ដក1តើបងឃើញថានេះដូចគ្នាឲ្យសម្រួលវាចោលមកអញ្ចឹងនៅសល់ limit នៃកន្សោមនេះកសោមថ្មីអញ្ចឹងបើកសោមថ្មីមកយើងលេងចេញសូនបាត់ហើយចេញរៀងកំណត់បាត់ហើយ x + 1គេនេះទៅបងប្អូនគេនេះទៅឃើញមែនយក1ជ្រុះចូលទៅវាបាន1 + 1 + 1បាច់ចេញចេញ3ណា1ការ៉េ1 1 + 1ចឹង3ណាចេញ3នេះគ្រូលើកច្រើនទៅខ្លាចលោកបងប្អូនអត់យល់អញ្ចឹងណាអត់ត្រូវសមភាពហ្នឹងនេះអញ្ចឹងបន្តដូចគ្នាអានោះដូចគ្នាអញ្ចឹងបងប្អូនអាចសេជា ok វាទៅណា x + អីកត់ទី2នេះអីគីប8យើងដឹងហើយមិនបាន2គីបចឹងអត់ក្រោមនេះមិនបានអីការ៉េ4សែបាន2ការ៉េចឹងអត់អញ្ចឹងវាចូលរូបមន្តរបស់យើងហ្នឹងអញ្ចឹងចាញ់បានណានេះណាបំបាយផលផលគុណកតាវាមកហ្មងអី -2 កតាឲ្យអីការ៉េបូកហ្មងបូក AB អញ្ចឹង A យើង AB យើង2អញ្ចឹង 2x បូកឲ្យ B ការ៉េអញ្ចឹង B យើង2លើជាការ៉េនោះ4ហើយបាយរបស់យើងវាចូលរូបមន្ត A ការ៉េដល់ B ការ៉េអញ្ចឹងចេញ x -2 កតា x បូកមក2អញ្ចឹងសម្រួលសម្រួលកតារួមចោលអញ្ចឹងណានេះធ្វើម៉េច x ខិតចិត្តមិនបាន x ខិតចិត្ត2ធ្វើឲ្យបានកតាយើងគឺ x -2ណាអញ្ចឹងវានៅសល់ limit នៃកសោមថ្មីណា limit នៃកសោមថ្មីអញ្ចឹងកសោមថ្មីរបស់យើងគឺមាន x ការ៉េបូក 2x បូក2អញ្ចឹងអត់នៅលើ x បូក2ជ្រុះចូលទេអញ្ចឹងជ្រុះចូលទេយើងទើញចន្លោះរបស់យើងណាជ្រុះ2ចូលទៅ2ការ៉េ4អានេះជំនួស2ទៅ2 * 2 4បូក2នៅលើមកអញ្ចឹងពេលជំនួសចូលបងប្អូនអត់សេលីមីតទៀតទេណាពេលជំនួសចូលយកអត់ប្រើលីមីតទៀតទេណាជំនួសចូលមកបានមកបានអញ្ចឹងនេះ2បូកមកបាន2 4ណា4អញ្ចឹងចេញមែនអញ្ចឹងវាចេញមកអានេះបូកមក10ណា10លើ4សល់5លើ2ណាសម្រួលវាហ្នឹងហើយនេះច្រឡៅអញ្ចឹងតើបងប្អូនចឹងអាកន្លែងហ្នឹងសមភាពហ្នឹងសំខាន់សំខាន់ណាបានគ្រូលើកមកហ្នឹងគឺសំខាន់សំខាន់មិនគូលើកមកនេះបើវាអត់ចូលសមភាពទេបើវាចូលសមភាពទេយើងដាក់ជាផលគុណកតាយើងប្រើវិធីសាស្ត្រចែកភូតធាអញ្ចឹងមកដល់នេះបងប្អូនត្រូវចេះចែកភូតធាទៀតណាឆ្លាតក្នុងការចែកភូតធាពេលខ្លះយើងអត់ចេះដាក់ជាផលគុណកតាជាផលគុណកតាហ្នឹងអាចយើងអាចដាក់វាវិធីសាស្ត្រអីខ្លះបំបែកទូកដាអីគេបន្ថែមបន្ថយទូបំពេញជាការ៉េប្រើផលគុណខ្វែងអញ្ចឹងណាដោះស្រាយសមីការដោយប្រើ discriminant ទៅឬក៏យើងចែកភុធាអញ្ចឹងណាតោះឥឡូវយើងនេះដោយសារឥឡូវនេះវាមានកតា x ដក1អញ្ចឹងអាភាគបែកនេះយើងគំនិតអាបានកតា x ដក1អញ្ចឹងទីសាស្ត្រកន្លែងហ្នឹងគឺបងប្អូនព័ន្ធតើអីអូនអាចទៅចែកភុធាមើលទូចង់រំលឹកបងប្អូនក្នុងការចែកភុធាតិចចែកភុធាណា2 x ការ៉េដក 7x + 5មកគុំរំលឹកអាចែកភុធាតិចសំខាន់ណាកន្លែងហ្នឹងចែកនឹងចែកនឹងមិនអានចែកនេះ x ខិតចិត្ត1អញ្ចឹងមានតែ x ដក1ចែកនឹង x ដក1ណាបើអីខិតចិត្តដក1អញ្ចឹងចែកនឹងមិនចែកនឹង x + 1វិញណាយើងលើកដក1មកនេះចេញបូកអញ្ចឹងយើង x ខិតចិត្តដក1ណាដោយសារ x ខិតចិត្ត1លើកមកនេះមិនដកអញ្ចឹង x ដក1ចែកអញ្ចឹងយើងមើលនេះយើងចង់បានប៉ានេះ 2x ការ៉េហ៎ណាបងដាក់ប៉ុន្មានអញ្ចឹងយើងដាក់ 2x អញ្ចឹងមក 2x គុណមកបាន 2x ការ៉េអ្ហ2x ការ៉េណា 2x គុណដក1បានដក 2x ហើយយើងដឹងប៉ុន្មានទីចែកយើងមិនដកយើងមិនគុណសាដកចូលនេះគុណសាដកនេះចូលមកបើមិនទីដូចយើងចែកលេខយើងមិនដកគ្នាចឹងអញ្ចឹងយើងដកអញ្ចឹងវានេះគុណសាដកចូលគុណដាក់សាដកចូលគុណសាដកចូលមកនេះដកនេះពេលគុណសាដកមកនេះដាច់អស់ហ៎ដកមកមិនដាច់អស់នេះដាច់អានេះដកគុណដកបានបូកនេះបូកអញ្ចឹង 7x + 2x សល់ដក 5x តោះណាឡៃហ្នឹងហើយតម្លាក់5 5បងប្អូនដាក់មកនេះបងប្អូនមើលមេគុណមុខ x ប្រមាណដាក់ប៉ុណ្ណឹងនេះដកតោះណាដកដក 5x គុណដាក់ដក5អញ្ចឹងមកគុណមកបានប៉ុណ្ណឹងមិនបានដក 5x ណាដក 5x ដក5គុណដក1បានបូក5មែនទេបូក5ហើយបងគុណសញ្ញាដកវិញសងខាងមកនេះសញ្ញាដកនេះណាគុណសញ្ញាដកអស់ប្រហែលទីចែកយើងនឹងដកអញ្ចឹងគុណសញ្ញាដកមកបូក 5x ដក 5x បូក 5x អស់ដកគុណបូកដកអញ្ចឹង5ដក5មិនអស់អញ្ចឹងសំណល់0អញ្ចឹងអត់អញ្ចឹងអាភាគបែកផលគុណកតាវាដឹងបានអត់ពេលចែកនេះផលគុណកតាវាប៉ានេះនេះតែសារយើងចែកទៅឃើញយកកតានឹងគុណហេតុទៅចេញអាប៉ានេះវិញហើយអញ្ចឹងលីមីតនឹងបងទៅសេមកអញ្ចឹងហើយក៏បងប្អូនអាចដាក់ទីសាសនាលឿនជាងគ្រូអាចធ្វើទៅណាហើយតើយើងបានធ្វើម៉េចជាផលគុណកតាអញ្ចឹងផលគុណកតារបស់វាហ្នឹងតបមកគឺ x + 1កតាហ្មងកតាវិញទេគឺ 2x + ដ
đọc phạm ai bông chứ thì bông quân bà lê tới chân nhạc đào bà nhạc tôi nói nâng ngày hả bông ai bà thi xác phó quân khoai đã bay tù bà ra ai chẳng hết nè khơi những kinh khinh cả ta đôi khi nhé xung đô cả ta rung chào mắc này xung đô à ít đọc mùi chó sao lý biết đấy cả xóm thầm mây nó cả xóm thầm mây chẳng dương là xóm mũi này lơ bì ếch đó đọc phạm ai bông chân nụ ai chô đấy chẳng vì chân nụ chó bà xây limit tí thế nà chân nụ ai chô bà limit tí chẳng chân nụ mùi mà mùi còn pi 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 đọc phạm chẳng xóm mà limit tiếng chanh đọc mùi lơ lơ bầy nó toán nó bộ này nó toán nó ok chẳng dương nâng tư lòng hấp nâng bay sầm rai thâu bầm non nâng là cứ miên lòng hấp sầm nốt bốn này mặt thì mối còn cái ai bằng bình thang thế và còn ai mờ đó là ngày bình thang nâng ấy dương ai châu lòng hấp thì pì tại thứ ba nó cũng còn là ô nó còn là giờ ta lại ấy nhưng mà chúng nó châu rồi nè chúng nó ấy châu nó giờ ta lại ấy nhưng mà chúng châu lại này lơ chia cái này chúng nó châu lơ chia cái này bột pí hơi chầm lòi anh được cái gì ấy giờ anh cứ ta lại ấy giờ bây giờ châu máu lơ chia cái này bột pí hơi chầm lòi mặt khó nó được cái gì này mà tí hả cái này limit năng đá dương từng miền rụng một mấy thầm mấy anu vật thức ô thơ bà này hơi lầm hạt lấy bấy sạch tài lầm hạt đôi riêng mình cầm nọt chứ nhưng ôn thơ được cửu này nó mình chẳng hát à nâng này và có máu lấy buồn này cửu miền lầm hạt buồn á lầm hạt nào đây ôn thơ bán ôn tộc vì hết ôn thơ với sẵn hãy chẳng tìm tỏa đây bà thơ mà đấy tìm tỏa đời xa mẹ đến thầm mấy xâm rạp bộ tì đọc mùi chẳng hát à hảo vì xâm khán nó không tì đọc bì bà ôn xe tì đọc mùi á mình vì ở bà xong là bố nó limit á tỏ chẳng dương từ ta bỏ sai bỏ lục rú nè cú bỏ ra hôn ai nhá cú ai ta lại ấy nhá bố nó kẹt nè tí tất á cú bắt kẹt nè ai tế bố nó vừa chân nó lưu chìa kare tới lưu chìa kare tới hay bố bí mắc khi chân lại bình nhé bí chụp sôn muối rồi mới giờ ta lại đọt sôn chụp sôn muối mà chân nó châu chân nó châu lại ấy nhé hay lưu chìa kare mình là bố chân nó chết chân nó ấy ai đã chân nó châu á chúng tôi cho đó chúng tôi là anh dưới chúng tôi đã đọ sôn cho sôn mùi chẳng về mà nó đọ sôn cho sôn mùi lớn chia cả bé ấy bầu pì chẳng hết à kiện này tới mình tranh cho lại với này pì cho sôn sôn mùi đó kiện này anh ấy đứng này chúng tôi số kiện này chẳng từ từ tôi bàn chuẩn lại đi lục ru chẳng có máu cái bầu pì rang gì đó cái ai bầu bầu thì ra limit bảo vệ nè làm hạn nữa thì ra limit bảo vệ cái này thì đã xấu đã ôn sau là than bàn nhưng mấy limit bỏ về nhưng mưa thế này anh dưới này chất xấu này xấu là này anh ấy có bài xấu như thế này bài xấu như thế anh ấy bây giờ lại biết khắc chất xấu này với vì xấu chất xấu muối tao mà mình tôi chỉ là xấu chất xấu muối tao mà xấu chất xấu muối đó nếu mà thông được cái là thông tới từ tại tới xấu này anh dưới chân anh dưới này viêm anh mau bị kháng sâm anh ấy mà mình đào về bị sâm ở chơi như này anh dưới bị thông mà tối anh ấy bị tôi mà thông anh ấy bị tôi mà thông phần tai bị tôi mà thông nó mà ra sâu nó mà ra sâu cho này cái sâu cho sâu sâu mùi chẳng hạn à chẳng chỉ khơi là tần lại bỏ vía limit bỏ vía anh ấy dương này thật chất đây này khơi pi ấy khơi cái bài pi à khơi cái bài pi pi cho sâu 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 mùi à cái từ đây pi chẳng hạn chẳng biết tham bởi cái là tôi tới tiếp viện cái bài pi là ngay chẳng thử ai cứu ai sau là tham mang tham bởi cái là kỹ sâu mang tên cái là sôn trực sôn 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 mua chứ ạ mình chẳng thử ai ai cái này khách chất pi trực sôn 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 chẳng từ đẹp pi à nữa đó sôn sôn nhớ mà chẳng từ đẹp pi giống mình đã bảo ai cái này tôi từ sôn rất thừa nó khách chất pi toàn đấy nè nàng ấy rứa ta với đại dương chân lục sâu đó limit bao giờ mình chân lục sâu đó dương chân lục sâu mà limit ai khách chất sâu nữa chân lục sâu ai bắt mình ai cái này ai bốc pi gồm ôn giờ anh cho mình nuôi sâu mất mình sâu sâu bột pí mình sòn pí chẳng á chẳng liền biến chẳng pí chẳng này chẳng á và ta kia cho mình ôn chết ra tràng nâng toàn hết con vấn này nâng khó đấy khi giờ tại anh giờ tại mình nuôi sâu này nuôi sâu lâu chưa cái kiện này thế nè nâng đôi khi giờ tôi chúng tôi cứ kiện này ở ôn này làm bài ôn tiền toàn này chúng tôi kiện này tôi khi bản năng thấy kia ở sau là thang limit là bị ấy khất chất đỏ mùi giống mưa này nè khất chất đỏ mùi này nè anh ấy tại ấy mau với nó màu bị thông mà tối này bị thông mà tối nữa nè can màu chật các bạn đỏ mùi này bị tối từ thông phần tái máu từ nó khất chật nó đỏ mùi này cái tới đỏ mùi cho son son mùi này chẳng khi limit chẳng từ đấy từ chân này nè để đỏ son cho buồn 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 chắc với từ tại bạn mình từ đỏ mùi với đỏ son cho buồn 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 nhớ mình từ đỏ mùi chẳng miền bà ấy can này khất chật đỏ mùi thưa ấy anh ấy dưới này mình đây là limit bao dưới này ấy khất chật đỏ mùi chẳng ai để bao nhiêu cái này đỏ mùi dương cho đỏ mùi thì chúng nó cho tới
dùng cho đọ mùi được cho nó xấu chẳng đọ mùi lưu trường rết nó chanh mùi mùi đọ phí nó chanh đọ mùi thôi nhá chẳng bà tam tà nó bà trăm kia nếp ôn mưa tại vì có bài em mà nhưng mưa là khách chất mùi dân kia anh ấy khách chất mùi dân kia không cho nó cứ anh ấy khách chất mùi dân kia tại có bài mùi mình là có bài mùi dân kia chẳng thừa ấy dưỡng bài là có bài mà có bài đọ mùi này bôi xôn trích xôn xôn trích cho cao bốn nhưng mà từ đã đọ mùi chẳng chẳng trả lời mình limit đó đọ mùi đó đó và vô này nữa tôi làm hạt tí chẳng hạt tí ở cái này limit limit đây chúng luôn thế luôn mình trang bài thế vì chạy mà chúng luôn thế với nhá thì mà mắn bị còn muốn hơi khó đôi khi nhá đôi khi là năng chẳng như ngờ limit đây chúng luôn thế vì chạy mà chúng luôn thế mà dừng vậy giờ này limit đấy qua chúng luôn giờ anh chưa đọ mũi chúng luôn sao á chúng mới thành đọ mũi đó và tập chúng luôn vẫn xây limit thế nè lại bia mỏng anh ấy đôi khi giờ đọ bị chúng luôn sao á chẳng ngờ chúng luôn sao mày cái đọ bị côn bia mất chuyện này thức chơi đọ bị nghĩ nghĩ thì chẳng kêu riêng lên thế ấy ấy vì mình chia riêng mình cầm nát nó cho lúc cháu riêng cầm nát nữa chẳng bốn đó pì đấy pì cái đấy nó sáu pì nên khi giờ cho lúc cháu đó đấy mùi xoay quần mát trên mùi chẳng pram đỏ bay bầu pì đỏ mùi bầu pì tức trở lại cưới phải pram nữa bởi vì cho lúc ấy cháu bấm sao pram đấy pram này đỏ bay là đi pì nó đỏ mùi nó bầu pì ấy cái này mới trên pram đấy khó đấy khi nhớ cho lúc hết giờ mà mùi cái bầu mùi mùi gà rẻ muối mùi bột muối chanh pi này đấy bảy con muối muối bảy con nếp bảy bảy đỏ bốn đỏ đỏ mùi con mắt đỏ pi nữa là ngay con lịch bảy mà lịch bảy bao nhiêu là đấy có riêng về riêng cầm nát đấy là chân nút chấu đó bảy bảy là lừa đấy bảy gà rẻ và thấy kêu bị chia khi bọn bọn khác chân nút chấu nó xây limit ở thì bị chân nút chấu xây limit hết là ngày hơi dương chân nút chấu tại vì chân cầm nát nó trả lời bảo hiểm và ta bảo chân mình cầm nát thì sâu lên sâu là nó gì phơi thì sao bao nhiêu đây này ông như nó sâu á nó sâu mắt mình thì cái buồn buồn đó buồn sâu nữa thời nhỏ anh ấy chú chó sâu chắc riêng sâu lên sâu đó nè ở đây mình cầm nó bỏ từ mì riên bỏ dưới cái thà riêng mình cầm nó cứ dưới bóng bái chia pho quân cả ta chắc rùm môn bỏ dưới này buồn xe bàn phi cái này chắc cái châu A cái này đó B cái này người chân ếch đó P ếch bốc bộ phì rùm môn bỏ dưới ta mà rùm môn A cái này đó B cái này xe mà ấy dưới A đó B xe mà A đó B cả ta ấy cả ta A bốc bộ bè tỏ nát chắc chẳng ếch đó P ếch bốc phì bọn ta đang tha a với lịch b cái lịch pi b lịch pi đời sao bốn xây bàn pi cái này sum lúc ta rung chào plok chẳng đời sao limit này cả sao mấy cái bộ pi chẳng cho nó ai cho mà ai cho thứ pi bị bộ pi buồn này lại chính buồn cơ đôi khi phải chỉ riêng mình cầm nát đáy còn muốn mới mới riêng mình cầm nát riêng chẳng riêng mình cầm nát chỗ này chỉ nó máu đỏ muối được chẳng riêng chanh mùi mùi đỏ muối sâu chẳng riêng sâu được sâu chẳng riêng sâu là sâu bảy cho nên chỉ khó hơn cả tám mà cho rụng món a cái đó b cái đấy là muối xem ăn muối cái đấy chứ chẳng tu ban học tường tài những ít bộ muối ít đó đó muối sầu lúa cháo này sầu lúa cháo sau limit sau mấy cứ này chúng nó đỏ muối cho mất đỏ muối trên đỏ tì này nè tạ lịch bảy cái là đấy với châu luôn nhá bảy kíp mình một phim pơ đỏ phim pơ mình sâu đó là đấy bảy đỏ bảy sâu những ông thời sự pra rùm môn mà phải bớt xe bàn bày kịp đấy cho rùm môn ấy à kim đạo bày kịp chẳng bàn cú khâm lực màu nó bồn bồn à kim đạo bày kịp với chân dây mơ mơ à cú đi mơ à đạo bế cả ta à cả rế bốc à bế bốc bế cả rế tỏa nó lại những tư trả mua than cư chẳng bàn như thơ lòng ăn tới lường chẳng những bàn ích đạo bế cả ta ích rế nè ta ích rế bốc à bế chẳng ích còn bây giờ mình à bế nè bế bốc bế bay cái này chẳng buồn xong rồi bây giờ mà lọc chẳng là sao limit cái sao thầm mấy chứ lúc bay châu mà bay cái này buồn là nấy bầu mất cũng buồn bầu buồn bầu này bay đó chênh mà phải chênh phải bảo là ngày chứ còn đi với châu đi là này học bốn chẳng đáng là xe ban mà học bốn xe ban bốn kịp chẳng và đấy giờ tôi riêng mình cầm nó tác riêng sâu nơi xấu đó là ngày bầu đại dịp học con người ta mất à bộ bé thầm máu rồi một môn nó nhất play thì là à kịp bột bề kịp chạy nhảy chạy nhá bột bé nhà mà biết tập đâu thế nhỉ à tao bắt nhà tôi việc cứ à cái đấy đo à bé bột bé cái này to nó lại này chẳng phải chạy nhảy cái đấy đo bốn ấy bột bề cái đấy bốn bốn mình đọc một mùi sum lu limit nâng máu sum lu là cái sao room miếng nâng máu để sao limit sao mấy chỉ nó bốn châu đo bốn lượng chạy cái đấy đo bốn lượng chạy cái đấy mình đọc một mùi họ đo bốn con đo bốn mình đọc một mùi chẳng đọc một mùi bảy đó á tập một mũi bay đó sai sai bay này hãy cho bao ôn tập đam tập rơi phía bay nhá này chú cháu đã riêng sâu lên sâu này lưu cho chú cháu hiện lên hôm nay nữa này
តែគុណនៅគេបាយគុណខ្វាយវិញនោះគុណខ្វាយមកនេះគឺមិន4ដកអ៊ីក្រេ4ដកអ៊ីក្រេណាហើយតម្រូវភាគបាយរួមរបស់យើងគឺ4អ៊ីក្រេ4អ៊ីក្រេបងអូនរុញចុះក្រោម4អ៊ីក្រេគុណរុញចុះក្រោមនេះរុញចុះក្រោមជាមួយនឹងអាណាជាមួយភាគបាយមកវិញគឺ x 12រុញចុះក្រោមតើបងអូនដាក់នេះយើងអរគុណកតាមភាគយើងនេះណាហើយ4នេះមិនសេបាន2ក្រេ2ក្រេសេបាន2ក្រេអញ្ចឹងបាន2ដក x 2បូក x នេះនេះបន្តមកបងអូនមើលមើលអាណាដូចគ្នានេះអាកន្លែងនេះបងអូនត្រឡប់វាអាកន្លែងនេះអា x 12នេះ x 12បងអូនត្រឡប់ទៅជាប៉ុន្មានយើងអាចសេបានដក2បូក x ត្រឡប់វាសិនហើយចាប់សញ្ញាដកជាកតាត្រឡប់មកគូសេដក2មុន x សេក្រោយហើយចាប់ដកជាកតាមកអញ្ចឹង x 2ដក x នេះចាប់សញ្ញាដកជាកតាណាអញ្ចឹងយើងអញ្ចឹងมันមានសញ្ញាដកកន្លែងនេះតោះណាកន្លែងហ្នឹងហ្នឹងហើយហើយសរុបវាចោលមកអញ្ចឹងលីមីតនៃកសោមថ្មីរបស់យើងនេះកសោមថ្មីរបស់យើងគឺ x បូក2នៅលើដក4 x ក្រេប៉ុន្តែដកនេះបាត់សញ្ញាដកគេនេះជាស្រ័យគូបាត់សញ្ញាដកអាសញ្ញាដកគេផងបាទសញ្ញាដករបស់គេគឺបាត់សញ្ញាដកគេនេះសម្រួលដាក់សញ្ញាដកគេផងអញ្ចឹងអានេះយើងជាស្រ័យ error សញ្ញាបន្តិចហើយយើងជនោះចូលមកអានេះសញ្ញាដកគេផងជនោះ2មកមិន2ការ៉េមិន4 4 16អានេះជនោះចូលមកបាន4អញ្ចឹងបានដក1លើលើ4ណាដក1លើ4ឥឡូវយើងចូលដល់លំហាត់លេខ4ណាលំហាត់លេខ4គេឲ្យគណនា limit ដែរណាប៉ុន្តែបើថាដូចគេភាគយកភាគបាញ់មកវារៀងធំជាងមុនណាដូចគេដល់ degree ទី3អញ្ចឹងបើនិយាយពី degree ទី3បងប្អូនត្រូវចេះហត់ពមុន degree ទី3ដែរលក្ខណៈ a keep ដក b keep អញ្ចឹងណាចាញ់អីដូចគ្រូបានរំលឹកមិញហើយហើយគឺមាន a keep បូក b keep ចាញ់អីដែរគ្រូបានរំលឹកមិញហើយហើយនៅមួយទៀតដែលគ្រូអត់បានរំលឹកភ្លេចគឺ a ដក b a ដក b o keep ចាញ់អីអានេះវាចាញ់ a keep ដក3ដង a ការ៉េ b បូក3ដង a 3ដង a b ការ៉េហើយដក b b keepនេះក៏មានដែរអញ្ចឹងបើឯងយើងមើលរបស់យើងនេះយើងមើលអានេះបើយើងឈ្នួ x ខិតចិត្ត1ទៅចេញរៀង0លើ0យល់នោះចេញ0ណារៀង0លើ0ប៉ុន្តែយើងក៏លើមើលភាគយើងមកផ្លាស់អានេះដូចជាចូលរូបមន្តឯគេ a គីបដក3ដងឯ3ដង a ការ៉េ a ការ៉េ b គឺ1នេះហើយបូក3ដង a b ការ៉េ3 1ការ៉េយើងមិនបាច់សេ1ការ៉េចាអានេះចូល1ការ៉េហ្នឹងគឺចូលរូបមន្តរបស់យើងនេះចូលហើយនេះតោះណាមានន័យថាបើសិនគូយក x យើងa យើងស្មើ x b ស្មើ1 o គៀបយើងពលាតមើលចេញមើលចេញមកបានអី x គៀបដក3ដង x ការ៉េ x ការ៉េគុណ b b យើង1មិនដាក់អីបូកឲ្យ3ដង x 3ដង a ហើយ b ការ៉េ1ការ៉េមិនដាក់អីពេញ1ការ៉េ1អញ្ចឹងវាចេញ 3x ដកឲ្យ b ការ៉េអញ្ចឹង1ការ៉េចេញមកមិន1អូ b គៀបដកឲ្យ1គៀបអញ្ចឹងមិន1ឃើញហ្នឹងប៉ណ្ណឹងមានថាវាចេញអីភាគយើងយើងចេញគឺ x ដក1 o គៀបបានអីហ្នឹងអញ្ចឹងវាចូលរូបមន្តរបស់យើងអញ្ចឹងណាឲ្យភាគបាយយើងដាក់ជាកតាមកតោះឥឡូវយើងទៅមើលមកនេះគឺដាក់ណានេះនេះនេះនេះវាចូលនេះ x ដក1លើកជាគីបបាទណា x ដក1លើកជាគីបហើយនេះយើងចាប់ x ជាកតានេះចាប់ x ជាកតាផ្សោ x ការ៉េដក1តោះណាហើយ x ការ៉េដកនេះវាចូល x ការ៉េដក a ការ៉េដក b ការ៉េមិនចេញ x ដក1មិន x បូក1ហើយសម្រួលមកកតាចោលមកនេះដូចគ្នាសម្រួលមកកតាចោលអញ្ចឹងនេះវាមានដោយសារវាគីបអញ្ចឹងវាសម្រួលមួយចោលវានៅសល់ការ៉េណាសល់ x ដក1ជាការ៉េនេះតោះណាហើយនេះសម្រួលចោលនៅសល់ x កតា x បូក1អញ្ចឹងនោះចូលទៅវាសម្រួលហើយជិះនោះចូលឡើងចេញរៀង0លើ0នេះដែរជិះនោះចូលទៅអានោះមិន1 1ដក1ភាគយកអញ្ចឹង0 1ដក1 0អានេះ1អានេះ2ណាអញ្ចឹង0 1គុណ2វា2អញ្ចឹង0លើ2មិនចេញ0អញ្ចឹងអត់អញ្ចឹងលីមហាលេខ4កនេះលីមីតយើងចេញ0ណាហ្នឹងហើយបន្តមកលេខ4ខដែរខដែរយើងសង្កេតមើលដោយសារភាគបៃហ្នឹងដូចគ្នាអញ្ចឹងបន្តែយើងជិះនោះចូលទៅវាដល់ចេញរៀង0លើ0ហើយជិះនោះចូលទៅបងប្អូនគណនាទៅគឺ3នេះនោះចូលទៅ3 3 13 0ណា0នេះ0ណាអញ្ចឹងភាគបៃ0ណាវាតម្រង0លើ0អានេះ3ដែរនេះ3 13 0អានេះ0ភាគបៃ0ភាគយក0អញ្ចឹងអត់អញ្ចឹងយើងធ្វើម៉េចយើងមើលទៅគឺដោយសារវាភាគបៃរួមដាក់ភាគបៃរួមមកនេះតោះមក3ដល់នេះតោះមកបងអូនធ្វើម៉េចដូចគ្នាយើងត្រឡប់ណាត្រឡប់ភាគយកក៏បានដែរត្រឡប់ភាគយកមកចេះត្រឡប់ឯងអាកន្លែងនេះយើងត្រឡប់ទៅដក x ដក x បូក3យើងសេដក x មុន3មកសេខាងក្រោយចាប់ផ្ញើដកជាកតាចឹងបាន x ដកដក3ហើយចាប់ស្ញាដកវិញសល់ x អានេះចាប់ស្ញាដកបូកទៅជាដកនេះហើយគុណចូលដូចដើមហ្នឹងកន្លែងហ្នឹងគឺសេត្រឡប់វិញហ្នឹងត្រឡប់ទៅតែស្ញាដកគឺរុញមកមុខនេះស្ញាដកនេះរុញមកមុខនៅនេះទៅពីត្រឡប់ហើយឃើញក៏ដូចគ្នាសម្រួលចោលសម្រួលចោលចឹងមានថាវានៅសល់ដកលីមីតនៃហ្មង x ខិតចិត្ត3នៃហ្មងសម្រួលចោលសល់1ចឹងអត់ចឹងលីមីតនៃ1វាមិនចេញ1អានេះស្ញាដកវិញមុខវាចេញដកដក1តោះណាបងប្អូនកន្លែងហ្នឹងអូខេអញ្ចឹងយើងទៅលំហាត់ធ្វើបងប្អូនមើលធ្វើរបស់យើងធ្វើយើង
ผมไอ้ได้จะพอคนกับตาไปอีรูมได้พอคนกับตาทำเด็กเรียนตีปีนั้นครูกระทำแบบบ่นด้วยเช่นมันแบบบานได้นะยังใบตูกระดาหรือก็ปลาพอคนควายนี่นะแล้วใบตูกระดาด้วยต่อใบใบไอ้เนี่ยนะครูใบใบยืนชนุไอ้ดอกมวยโจ้ถ้าดังเรียงโซ่เลยโซ่นะครูชนุได้นะแต่ปองชนุโจ้ถ้าเนี่ยดอกมวยเลือกจากเรียงมันมวยอันนี้ดอกมวยคนใบมันดอกใบจังมวยดอกใบสอดอกปีดอกปีบ่าวปีมันโซนเนี่ยโซนมาเลยเพียงใบชนุโจ้ยังโซนไหนอย่างนั้นยังใบตูกระดาษนี่ผมใบใบไอ้เนี่ยมากรูด่าฮะบูปีไอ้เนี่ยใบนี่เนี่ยเพียบใบน้องใบนี่เนี่ยดอกปีไอ้เนี่ยปองคลาดกดด่าตามพอคุณควายลื่นอย่างนั้นอันนี้ดอกปีไอ้ยังก็ไอเซบันไอ้ดอกใบไอ้เนี่ยอย่างนั้นนะเออตัวมันจะจับอันนี้จับเชือกตามั้งจับไอเชือกตาอันนี้จับปีเชือกตาเลยก่อนนะนั่งไงกูได้ทำไมยังบานกตาบ่าวเวียนนี่กตาบ่าวเวียนคือมันไอบูมวยอย่างนั้นไอไอขดดอกมวยเลือกดอกมวยได้มันบูจังกตาไว้ทำไมมันไอบูมวยก่อนนะอันนี้ดามอนี่มากูเวียนนั่นนะนั่งไงนี่กูจับอันนี้จังไงมากูนี่กูจับไอเชือกตาสอไอบูมวยนี่จับไอเชือกตาสอไอบูมวยนี่ปีนี้กูจับปีเชือกตาสอไอบูมวยนี่ก่อนนะเพียบใบอะไรนี่ครูจับไอ้เจอกระตามสอไอ้บกมวยนี่อันนี้ครูจับแต่ดอกใบใช่ไหมจับดอกใบใช่ไหมสอไอ้บกมวยจับดอกใบใช่ไหมสอไอ้บกมวยแต่มาจับกระตารู้มั้ยจับไอ้บกมวยเจอกระตาปะนะนี่จับไอ้บกมวยเจอกระตาเนี่ยอันนี้ตายเลยครูจะลำเสตตายมาจับไอ้นี่จับไอ้นี่จับไอ้เจอกระตานี่จับนี่เจอกระตาสมรู้มั้ยนะจับเจอกระตาเต้ให้สมรู้เจ้าสอไอ้บกปีนี่สอไอ้บกปีนี่สอไอ้บกปีอันนี้จับเจอกระตาเต้ให้ยืงไงกี้จับเจอกระตาสมรู้เจ้าด้วยอามิ้งสมรู้มาเนี้ยนั่นสอไอ้ดอกใบนี่ตอนนั้นจับให้สมรู้เจ้าสอกระตาทำไมยังเป็นกระสอบทำไมยังจะลุกไอ้ดอกมวยโจ้ด้วยดอกมวยบกปีมสอมวยนี่อันนี้ดอกมวยโจ้ดอกมวยดอกใบดอกบุญนี่ดอกบุญเราจะดอกมาหมกเนี้ยนะจังมันดอกมวยเลอบุญตอนนั้นนะโอเคทีนี้ลำพันเงยจงกร้อยเงยจงกร้อยบางยืนนี่คือปอนปลาดุมมันไอ้ครูบานหลักไหมนี่ดุมมันนี่ตอนนั้นอารมณ์มันกูเซมันอ่ะสิคุณอันดอกเบสิคุณอันเนาะสมัยอย่างมันเรียนดิเชสมาทั้งนั้นไอ้สมัยนั้นอ่ะดอกเบกับตาไอ้เหรออ่ะทอยมวยจังอันดอกมวยจังอันโบกไอ้อ่ะทอยมือทิศจังอันดอกปีจังเบล้างมวยจังไงนะไงโบกมาอ่ะทอยมือทิศจังอันดอกเบกับตาเบล้างมือทิศปีจังโจลโฮดมาดออ่ะสิคุณมวยจังเบตัวเชสไวคุณแมนอันดอกปีเป็นดอกเบโบกเนี่ยได้จังอันดอกมวยไปเนาะจังอันดอกปีนี่อ่าเอ้ยจงคราวคือเบ้ให้คนอันดอกดอกมวยจังนั้นนะจังปอนใบเนาะใบเพียงมานี่กลุ่มใบอันนี้มันไอ้เจนี่อานะคือฉลองมานี่อานะจังมานี่ไอ้ดอกอาคือย้อนไอ้ดอกอาแล้วต่อมาปอนคือจะทอยจอกละโฮเด้สไปคนมาเวนี่นี่ไอ้ดอกอาเนาะอันทอยมวยเนาะเนาะทอยปีต่อมาอาล้างมวยต่อมาไปทอยจอกมานี่อันนี้ทอยไอ้จังทอยละโฮดอกมวยจังเอล้างต่อดอกอันดอกดอกปีเองเอ้ยต่อมาไอ้จังทอยมาอ๋อหายจังนั่นสอดเอ้คนนั้นดอกมวยตอนนั้นบอกว่าอะไรนั่งนั่งให้ไอ้ตัวมั้งยังจะนุ่งโจ้แล้วนี่จะนุ่งโจ้มั้งจะนุ่งอะไรบ่อยยืนนี่จะนุ่งไรบ่อยเวียนนี่อ่ะสาวนี่จะนุ่งโจ้แล้วจะนุ่งโจ้มั้งเอามันสมรู้ละไอ้ดอกเอเจ้าสมรู้ไอ้ดอกเอเจ้านี่สมรู้ไอ้เจ้าอ่ะจังเวียนนั่นสอดแต่กับสาวทำไมบ่อยยังคือปนี่นะสาวทำไมไอ้ตัวมั้งอันนี้วงจรพ่อนะไอ้บอลจะนุ่งไอ้เงี้ยจะนุ่งไอ้โจ้โอ้จะนุ่งไอ้ขจิตเอโจ้มั้งมันบานเอสกุลอันดอกมวยจะนุ่งมั้งนี่เอสายคุณอันดอกปีบันไดสายคุณนี่มวยที่มันอันนี้เอได้ชนุเอ็งว่ามันเออย่างอันนี้อันดอกปีบงมวยซออันดอกมวยอย่างนั้นอันนี้ชนุโจเอได้เอสายคุณมวยอันนี้อันดอกปีซอเอสายคุณอันดอกมวยสรุปมาคือเอสายคุณอันดอกมวยบวกกับเอสายคุณอันดอกมวยบวกกับเอาดอกเอสายคุณอันดอกมวยจังยังมือถ้าเมียนมาดองเมียนประมาณดองยังมือถ้าเลยสายคุณอันนี้เมียนอันดอกมวยอันนี้อันดอกปีเราหดมาดองเนี่ยเราดอกมวยจังกว่าดักยังกระตำปนังก็มีประมาณตู้เนี่ยนี่มีประมาณตู้ยังกระตำปนังอ่ะยังมีนี่อันดอกมวยอันดอกปีเราดอกอันจังไปมีนอันดอกมวยตู้อย่างนั้นเจ้ายังมีในไทยมาตู้ที่ยังมีนไทยมาตู้ที่มีนต่างอ๋อยังมีอันตู้อย่างนั้นจังบานอันนี้คือยายบานถาต่างอ๋อนี่มีอันตู้จังยังไอ้โบกเวียมาเวียมีนอันดองจังอันดองนี่เอสไปคนอันดอกมวยจังลิมิตบอกครูนั่งนึงมีนปนังนะคือปนังอันคนเอสไปคนอันดอกมวยวิดีโอบาลูกรูมีนตรมปนังเตะให้ยังนั่งจุกนี่ในวิดีโอครับแต่ยังปีลิมิตต่อติดนะลูกรูสมคุณบอกโอนน้องตามนานตัวสนาวิดีโอลูกรู